Biar ado karajo nah. Nyo tanyo, nyo banyak doang dia mah. Nah, cari nyo tu lah. Aduh, kiro sian rumah ya. Sore tadi ya. Satu ya. Di rumah lo. Baru banyak. Sabar. Cari karyawan namonyo. Ah, iya. Eh. Hah? Ah, nak karajo, Yan? Apo nak karajo? Itu rumput ya? Ma? Ado cari ang kena paralu kena apa? Ado. Ang cari karajo ah, piti dak ado lah. Cari karajo? Ya. Kenapa cari karajo ah? Hai. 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 Nah, ya sudah, aku dah tu karajo dah stek ah. Ah, karajo dah. Sudah lalu. Sudah. Assalamualaikum. Salam. Ado masuk, wah. Rumah dia nak masuk. Rumah dia, rumah dia mah. Rumah, kalau kau terpecah deh. Lalu masuk dulu. Kena beli masuk lah, masuk lah. Ai, tapi ado masuk dulu, ado punyo rumah. Kalau rumah dulu tu boleh berapa lama diam tu yang. Sudah, dia rumah kawan tu masih masuk, tempat masuk dia. Kok numpang tu? Ah, lengkap ah. Ah, ado kue rayo tu. Ado kue rayo dia dah. Oi. Ha. Tu bangku khusus tu ado masih dalam duduak. Bangku siapa? Eh, itu bangku tu, eh. Ado duduak ah, duduak ah. Ado tamu mah biaso nyo. Tamu, tamu, cia. Kue rayo pegang lah. Ado duduak lah. Kau ado duduak. Weh, ngangak, tengok tu ah. Tapi nak buli lah duduak lah. Siko tak buli siko. Tidak. Ah, tak karajo, bang. Ayah nak tak karajo, tekon tak karajo urang eh. Iyo, iyo, bang, karajo ah. Yo. Ni mantan tigo mah hilang gua. Pakai ciek ni untuk lalu ah. Ambil lah pulang. Karajo, kuah ado ni ado karajo ciek. Ah, tahu. Murah kacik baru pek kan. Ah. Ha, wang jadi asisten den lai lamo ha. Asisten wang, wang karajo tau. Nah, ado lah tagak se pintu tu urang ko, antri urang masuak urang ko, ha, wang catat namo urang kan antri, kadang payah lo den sorang tu ah. Oh, urang mau barubek ko lah, ko lah dari mari ko dia. Tu bara gaji den bulan tu? Ah, gaji tanang, bokil-bokil se gaji jan ragu bokil lai. Iko batulak 10.000 se sabulan tu nak cukuik lah. Indak lah, bagi duo hasil awak, bagi duo. Bagi duo. Ko se lah dari Jepang. Atau dari Korea tadi ko mah. Apo tulak aia putiah sajo. Tulak aia putiah sajo. Tu dah usah minum lah. Minum ah? Yo, minum ah lah, weh ya. Tanya ni lah. Nyo yang banyak nah. Dah, dah, setengah. Alah, apa ini lah. Lah, lah, banyak nah minum. Kompor gas apa? Benda aia dingin lah, iya ya. Aia kulkas lah. Ndak, aia banda yang ambil ni mah. Aia banda, jangan. Iyo tu bah, tu bubek urang. Aia kaliuang ko, bisuak lah, ko mulai karajo ni lai. Bilo mulai? Kini langsung mulai lai. Kini langsung mulai lai. Kini mulai karajo lai, bah. Ah, tapi dekat pintu. Di pintu dekat. Beko kok ado urang tibo, beko sabarubek. Ha. Ha. Apo lo? Ah, kecek urang tu, apo nyo? Yo, ambiak, oh. Catat namo e lo, apo namo e lo. Catat namo e lo. Eh, paham lah. Ado, ado, ado. Ah, kini mulai karajo ah. Ado. Ah, salam, salam, bos lo. Salam lu sakali, karajo mulai, salam lu sakali. Ah, karajo. Iyo, karajo. Iyo, aku ni sakali. Ah, tagak tu dulu dia. Ah, pinjam kontak je lah untuk tagak. Ah, iyo, lah, kecek lah. Kecek je lah. Ado di dalam ko tu urang ko, apo dia? Wah, imbauan. Ubek imbauan ko. Ado, ado, ado. Tuan, yo, doa. Ado, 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 ado. Nah. Yo, yo, yo. Tagak itu dulu. Yo. Ni kalau lalu sayang. Ado, ado. Paja ko sabana manggi karajo ni, suruah manjamu sakolah, iyolah ka rami urang. Lah angek-angek sakolah. Ah, suruah manjamu sakolah. Urang lah masuak sakolah. Satangah jam labiah lah duduak ah. Ado ampak urang masuak. Lah, di Ian rumah lah ya. Tahan parik lu, doa bayo sakik ya. Alah, di Ian. Ma. Ah, Ma, langsung masuak se, Ma, batanyo lah ka Ma. Sekolah ribet tu, Ian, ah. Ah, sekolah, mandaftar sekolah. Sakik lah, nak, kalau nak, ada yang daftar, nak langsung, nak langang, ah. Ini pokoknyo harus mandaftarnyo banyak apo, eh. Namo, namo, namo sia? Namo Putra. Putra. Tingga di ma? Tingga Kang. Kang. Ma, uang pendaftarannyo 2000. Uang pendaftaran lo. Iyo. Yo, kalau ndak ado uang pendaftaran tu ndak bisa masuak. Iyo, capek lah, Mang. Ah, iyo, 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 iyo. Nah. Anggo siko talo. Ambo talo. Ini sakik ya. Iyo, talo manunggu lah siko talo. Iya, iya, iya. Pak. Eh, lalok, Pak. Lu manga lalok. Ko nga lalok, lalok nga ka kantua. Pak. Ado urang buruak, ha. Ha, urang buruak. Yo. Iyolah. Pak, ado kosong dalam, Pak. Masuak se dalam. Masuak dalam, eh. Masuak, mari. Ah, deh, deh, deh. Eh, manga tadi lah manunggu-nunggu lalok, mah. Lalok, lalok. Mana tu cara lalok lah? Eh, tadi itu lalok dia. Ayo, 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 bawa, bawa, bawa. Ah, masuaklah. Masuaklah, Put. Hanyo lah dalam lah, apo lah. Rentan dalam lah. Iyo, iyo. Apo lah? Bawa kek kalau dia, ah, makan. Tahu dia. Masuk siapa kurang, apa kurang, apa kau, apa sah? Ah, mah. Apa lebih wah? Eh, bapak ni sakik cetak. Duduk, duduk, duduk. Aduh, sekolah ni satu. Eh, duduk, duduk. Aduh, lo. Duduk, ah. Ah, duduk, duduk. Duduk, duduk. Ah. Duduk, duduk. Ah, duduk, eh. Wah, anu baru duduk tu sakik, ya. Ah, nah, lagi bibek, nah. Kasih je lah. Ah! Iyo, naik. Ni ma ni? Hah? Ni ma ni parik tu? Ni naik parik tu. Wah. Parik dia dua setek. Hah? Kat kanai setek. Oh, dari pagi tadi tu manahan, ha. Ah. Bukan ada kakak ada, Bos. Namo sia? Ah, Putra. Putra. Seho, Putra. Putra. Itu tu lah, ada lah. Urang macam-macam urang kan. Kan, ada baco. Nak baco, saya minum dulu lah. Macam Oh, minum tu, ya? Ya. Macam rumah tiga kali. Ah, ini sebab karak, ah. Ada bah, ada itu mah. Lama aja bina. Enggak, tak ada setek lain. Aku tak ada habis kau, ah. Tu kau minum lo bayi dah. Itu tu baco mantra ni. Biar apo yo? Biar manyambuang. Ah, ubek tu ya, ya den. Ah, syaratannyo, Pak. Pakai syarat di lua lah, bayi di dalam, bayi bali. Itu, bos, memang tega. Lama sih, ya. Tega-tega, ya, Pak. Ya, tak itu pun dia urang pau mambek ni, ah. Ah, iya. Lelok lah. Eh, sakik, Pak, dia kata. Maka segak pajari. Ada pandai ubek tu, pandai ubek tu. Ado tu tantu dibaco lah. Ah, ka dibaco tantu lah. Ka disabuik, tantu dibaco. Tu di bukik tak karajo, tak karajo yo. Awak tak karajo lah. Ayo tak karajo ka awak. Ka elok aja badan ni kan. Banyak urang barubek. Aja, Gak. Ma, Gak, kah? Wah, Pecik Ian. Pecik Ian? Iyo, iyo. Mangapo mah Cik Ian? Ka barubek, palo sakik juo. Wah. Barubek? Iyo. Dah bilo Cik Ian bisa barubek? Ado pimpo di urang. Di ma Gak pimpo? Urang manyabuik ka den. Dah bilo lu Cik Ian bisa barubek? Iyo, apo sakik Gak ini, Gak? Ko paniang, ni sakik ah. Ni sakik lo. Ko kompiang lo Gak bawa, bawa. Betul tia sih, Gak? Aksesoris mah. Oh, aksesoris mah. Urang ni panangkal mah. Aku ilang tumpah-tumpah sia bawa ka paniang lu urang punyo, eh. Iyo, lah nampak di den tadi. Alah, den tam Pecik Ian lah. Ko iyo lah, pai barubek Gak ah. Den pai manyabik je den tadi ah. Gak dah sobok lah, yo. Den dari baru tadi. Yo. Yo. Alah, tan lah. Nah, Makcik Ian tu. Eh, caliak tu lah ko. Lelok, lelok Gak. Lelok salubang. Yo. Ko ma ko jalan ko? Eh, lelok. Ah, okey, tu Gak lah. Yo. Anjiang, anjiang, anjiang. Anjiang, anjiang, anjiang. Yo. Panik ya. Dia panik dia nyo, gadang anjiang aja mah. Kancang lah rigek, payah lu tameriang aneh. Hah? Kancang lah rigek mah. Iyo, dia kada anjiang, tak anjiang gitu deh. Payah lu tajilapak-jilapak den deh. Iyo. Sabana kau. Kau macik Ian ah. Ma macik Ian. Ah, kau. Macik Ian ah kau. Ma kau. Entah nah. Bagubang ni, bagubang. Ni bagubang ni, Mak. Jadi urang je tangan ni. Ha, ha, betul. Ha, berjalan. Ah, dah, dah, dah. Ha? Dah, sia. Kau mangapa? Kau mangapa? Oh, rubek lah, kayak tu, rubek lah, kaca. Yo. Yo, yo. Ha. Kau apa nama pecik? Kau apa nan di kandungan, nan di apa kau? Aksesoris. Ai, buat aksesoris, aksesoris. Aksesoris. Ah, aksesoris. Ya. Dah sia, dah. Ha? Dah sia. Awak manyago-nyago siko mah. Dah bilo dah manyago siko? Dah 2 hari tu ah. Iyo dah. Iyo. Tahu sih, ada nyampe sekarang nak tempat dah dia. Iyo, awak kan jam tak jam pun, tadi masuk jam 5 deh. Ya, ya, kayak, oh, sakit ah, kaca je, apa-apa lu. Ah, ini sakit yo. Kapalo dia panjang. Ah. Tu berapa sasak ngok dari mana tadi? Nyo kaca deh anjiang tadi, kadang dia buang bawah ni nah. Tu berapa hilang lu kaus dari balari? Ciek tinggal kaus dia. Nah, iyo, iyo. Iyo toh. Ini duo tu. Ayo lah ni. Iyo, iyo, iyo. Ayo lah. Ado cian lah ndak? Lai. Ayo lah, mah. Unggu lu tapi apa gaya lu mambayia uang pendaftaran lu? Mambayia lu, kai? Yo. Mambayia lu. Bara lu mambayia? 2000 mambayia. Mambayia. 2000 doang. Kan yo, kalau nak 2000 tu bisa gaya masuk lah. Ah, tatan namo, tatan namo lu. Bon, bon, andu, andu, sila andu. Pakai andu lah dah. Yo. Abang, abang pitih. Ah, sana mau, eh. Udin Sampono. Oh, Sampono. Yo. Ah, anggo teh, ambo dah talua. Lamo lah. Sepeda lamo. Anggo, anggo tahu tu dah tegak ke sekolah ni, ada yang penting mana ni, mah. Ya. Kau lalu ke, Pet, dah? Lalu ke, mah. Yo, sakit je tadi, ya. Ya. Oi, salah. Ah, pulang sia. Mau pulang, eh? Wah. Duduklah. Eh, lai ka kamar, lai ka. Duduk, duduk, duduk. Lai ka kamar, lai ka. Pek Cik Yan. Hah? Pek Cik Yan lah. Yo, yo, aku kan nak Cik Yan tu, surang lah. Aduh, aduh, ya, kayak sakit ka? Lagi, ambil lagi, ah. Iyo, iyo. Sah sudah. Hah? Sah sudah. Eh, Mat. Ah. Iyo. Cik. Iyo, iyo. Ada pamit dulu, ah. Siap dah. Eh, dia mau nyapik kayaknya di dalam. Ya, dalam kuat. Dalam rubek, dalam. Dia nyapik jauh ini duduk makan ya, Bang. Dah. Ayo, dah, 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 dah. Ya. Eh, lapan ni, ah. Ya, bilo Cik Yan ni pandai rubek. Eh, sakit palo. Dalam ni, ya. Boleh gaek, eh? Ah, sakit, eh? Hah? Sakit, eh, ah? Mencelek. Mencelek? Yo. Oh, mencelek. Ah, tu alai. Ini cakilok, bali di baru ni. Baru? Cakilok, ah, palo paniang, paniang. Paniang palo? Yo. Bara hari dek sakit? Alah, masih saminggu kini, ya. Saminggu kini ko? Yo. Baa kok kini gaek pai barubek? Yo, nak tahu je doh. Wak tahu mah, dia nak tahu mah Cik Yan tu doh. Baru kini, ya. Urang banyak tu manyabuik itu barubek. Oh, itu, itu. Yo. Alah. Macam mana terakhir, namo gaek, ya? Sampono. Sampono. Yo. Aji. Aji. Pulang maniko. Anak baco mantra lu, eh. Boleh baca, ya? Ya, ya. Iyo, Pak, aku mantra lu, mantra. Ha. Lo mano wae pakai ayat? Iyo, pakai ayat, aku samo mantra. Mantra. Iyo, mantra. Surang kini ke payah. Ya. Ya, si. Mai, iyo, iyo. Ah, ah, ya. Maniko, ah. Ah, gua lagi tu. Gua minum sikit dulu. Bara pitih, ya? Iyo, ubek, Bang, ubek. Ubek? Iyo, ubek. Ha, gua lagi ubek. Kalau kecil. Ha, lah, Bang. Ndak ka pai, gaek, dia. Ndak pernah, gaek, dia. Itu sajo. Ha, iyo. Ayo lah. Bismillah. Alah, Mak. Ayo lah, kita minum ya, Bos, ya. Kita minum ya. Bismillah. Dah, dah, itu dia. Bismillah. Ayo lah, minum. Alah, alah, Mak, ambil lah, apa yang ambil tu? Masih kecek, eh, nah. Alah. Kecek gak, Bos, iko, wah. Untuk yang tahu aku bingung lah ni. Ya, awak jawab ko, Bang, ubek apo ko? Banyak lah kau ubek ni. Ha, itulah, itu segak gaek mah. Ha, ciek nyo gaek, duo apo tu nyo? Ah, ah, tu. Kalau ndak ka pai gaek deh, ha, segak bana. Ha. Pai, Bos, ya? Iya. Alah, baliak, baliak lah, pulang lah. Ah, bisuak cari suok. Eh, kok kecangnyo dah. Ah, kan. Dah kok sampai nyo ko. Cari lah Cik Yan tu. Urang makan cuadak, awak nan kanai kata.